16-гӀча октябре ГӀалгӀай Республика къаман библиотеке вай мехка цӀихеза вола йоазонхочун, Ӏилманхочун Шадинаькъан Султана 80 шу дизар дездеш вӀашагӀкхетар хилар. Цига дакъа лаьцар гӀалгӀай йоазонхоша, Ӏилманхоша, республика школашкара хьехархоша, дешархоша, Султан вовзаш, везаш бараш. Укх шера август бетта, Марета ма аллара, Шадиев Арсанах Султана 80 шу дизад. Из доккха цӀай да, вай из кхетаду. Из ва йоазонхо, таржамхо, журналист, Ӏилманхо, фольклорист, хьехархо. Шадиев Султана болх баьб «Сердало» яхача газете, Грозненский телевидене, Нохч-ГӀалгӀай книжный издательстве. Дукха къахьийгад цо ГӀалгӀайче хьакхоллача хана из дегӀайоалаеш а. Тайп-тайпара балхаш даьд цо министерствешка, ГӀалгӀай паччахьалкхен телевидене председатель волаш а. Тахан из къахьегаш ва ГӀалгӀай Ӏилма-тохкама институте. Тахан вай вӀашагӀкхийттад, Дала аьннадале, хӀун, вай массанена дукха везача, вовзача, хьаькъал долаш, денал долаш, гӀалгӀай эхь-эздел ховш, гӀалгӀай мишта хила веза ховш, гӀалгӀай ший мохк дукха безаш, гӀалгӀай къам дукха дезаш, из деррига долга шийна вайна хайтача Султана юбилей кӀезига еза а, вӀашта хетар, вай цох лоархӀар дӀаала а, вовзачо керда доаккхаргдолаш, ца вовзачоа дӀа а вовзийтаргволаш. ВӀашагӀкхетаре къамаьл дечар белгалдаьккхар Султан цхьа моллагӀа доацаш дола денал, хьаькъал долаш саг волга, цо къаьстта берашта лаьрхӀа яздаь балхаш чӀоагӀа лоархӀаме долга. О таких людях, Султан Арсамакович, как вы, должны знать. Просто будущее поколение, вот те девочки, мальчики, юноши, девушки, которые здесь сидят, должны слышать, что вы прожили свою жизнь не зря. Хочу ещё раз отметить плюс к доброте, которую вот он несёт с собой в обществе, в людях. Я сейчас вот поняла, что он ещё и очень мужественный человек. Очень ценно то, что вы пишете для детей. Я всегда отношусь с особой теплотой и трепетностью к людям, которые пишут для детей. Потому что только человек, глубоко озабоченный сохранением родного языка, будет писать для детей. Потому что интерес, любовь к родному языку надо прививать с детства. Писатели, журналисты — это люди отдельной касты, которым, к сожалению, вот с периода становления нашей республики нам не удаётся уделить достойного внимания. Что я имею в виду? Конечно же, надо было бы предоставить возможность для их общения, для того, чтобы они собирались, обсуждали какие-то перспективные планы, делились какими-то своими творческими замыслами. И очень рассчитываю, что в здании Национальной библиотеки, которая будет построена очень скоро, проект этой библиотеки готов, и, скорее всего, в лучшем случае в 18-м, как бы, если не удастся, в 19-м году мы начнём строительство здания для нашей замечательной национальной библиотеки, в которой, конечно же, прямо на стадии проектирования будут определены помещения для размещения Союза писателей. Дала аьннадале, поэтому есть поручение, неоднократное поручение президента страны и руководства лично. Глава республики при каждой встрече с Мединским уделяет этому внимание. Земля отведена в центре, прямо напротив администрации главы республики, замечательный участок, в центре будет это здание. ВӀашагӀкхетар къаьстта лоархӀаме дар, хӀана аьлча наха дукха хьалха ца ховш хиннар хоза укх мо моттигашка. Саго ший дувца тоам ца а хеташ, хийла цхьацца кхычарна хаза деза хӀамаш дут. ХӀанз дукха ха яц Султана почётный гражданин города Сунжи звание йиш яц цун. Просто укх биографашта ца хар бахьанца яхаш. Это ещё раз говорит, что он очень скромный человек. Просто вот хьатӀавоалачо цу званеца из даькъала виташ бахьан хетар цо. Укх городе вӀашагӀкхийтта, из де, вай Йоазонхой союза дӀадоладаь, акхар укхазарча хьакимаша из цӀен йиш я Султана. Дала даькъала йойла хьа из цӀи везда. Аз хьоадаь дацар из вукхана, хов хургма дий аьнна, цо аьнна дац сагага. ЛакхагӀа аьннача беса Султана дукха балха моттигаш лелаяьй. Къаьстта «Села» журнала керттера редактор Горчханаькъан Бадрудина дийцар Султан гӀалгӀай йоазонхой цхьоагӀон кулгалдеш баьча болхах лаьца. Из укхаза дукха ха даь дац, йоазонхой союза правлене председатель волаш, со заместитель волаш, цхьана болх баьб оаха. ТӀаккха, ну, Султан, сона мишта хет из? Сона цох хет, цӀена саг ва Султан, хьаьнала саг ва, беркате саг ва. Иштта духьал волаш, вайна Ӏаьдалах хеставе де, вай оамал йолаш, Ӏадатаца вай из деце, ну, умой мел метте аш дика хет сона. ТӀаккха вай Шолжа-ГӀалара вай лийннача боккхагӀа болча наьха, вай интеллигенце мугӀар яр саг ва. Султана кхоллама юкъе дукха да берашта лаьрхӀа яздаь. ЛакхагӀа ма аллара, из бахьан долаш цун къахьегам, къаьстта лоархӀам болаш ба. Дешархошта яздаь произведенеш чӀоагӀа дешархошта дукха еза тха. Оаха, хьехархоша, эггара чӀоагӀа тхона эш аьнна хет сона цо яздаь произведенеш. ХӀана аьлча, дешархошца болх бераш тхо да, уж тхона хӀара ден накъайоал. Оаха уж берашца дукха-дукха юха ешаеш. Цудухьа моллагӀа цун дувцар хьаийцача, кӀоарга маӀан долаш да дешархошта, къонахашта тӀехьенна хьехам луш ба. Харцдар харцдеш, бакъдар хьалаайдеш, из хьехам чӀоагӀа эшаш ба вай дешархошта. Цудухьа из произведенеш, шоашта хетаяь, из произведенеш юха-юха деша, из юха кердадаьха безам болаш хул дешархой. Из дувцараш яздаьд аттача, цхьалхача меттаца. Цудухьа атта ешалу уж берашта, езалу. ВӀашагӀкхетаре дакъа лаьцачар хьажа-таро хилар библиотека болхлоша Султана кхоллама, вахара наькъах лаьрхӀа кийчдаьча материалашка. Уж да сурташ, книжкаш, кепа йоазон оагӀонашта арайийна цхьацца йола статьяш. Шадиев Султан ваьр цӀай дездеш библиотека краеведчески отдело кийчъяьй «Шадиев Султан — учёный, писатель» яха выставка. Цу тӀа гойташ я тха фондера материалаш. «Писатели Ингушетии» яхача тха библиотеко кийчдаь арадаьннача книжка тӀа йоазонхочун биографи, цун кхоллама библиографи я. ХӀанзара гӀалгӀай литература шоллагӀча тома тӀа ба Ӏилманхочо Мартазанова Хьанифас Шадиев Султана вахарахи кхолламахи баь тохкам. Гойташ да тха библиотека болхлочо Албакова Дибас оттадаь «Писатель, педагог, журналист» яха библиографически указатель а. Из кхетадаьд йоазонхочун 60 шу дизара. ДӀахо выставка тӀа гуш да «Даде дувцараш», «Ӏийсай денал» яха авторски дувцарий сборникаш. Шадиев Султана произведенеш юкъе яхай «Баьца тӀа тхир» яха сборникаи гӀалгӀай проза антологени. «Ингуши» яхача Танкиев Абукара оттадаьча исторен а культурен а хетадаьча статейи, очеркайи сборника редактор ва Шадиев Султан. Из да тха выставке. «ХӀанзара гӀалгӀай литература» яха научни издани тӀа ба цун дукха литературоведчески тохкамаш. Уж юкъе дахад хьалхарчеи, кхоалагӀчеи, диълагӀчеи томашта. Аз лакхе ма аллара, багахбувцам гулбара дукха къахьийгад Шадиев Султана. 1991-ча шера Грозне «Книга» яхача издательстве арадаьннад цо оттадаь «ГӀалгӀай фаьлгаш» яха книжка. Къаьстача оагӀон тӀа гойташ да тха гӀалгӀай школашта лаьрхӀа учебникаш. Уж да «ГӀалгӀай мотт сурташца» яха, эггара зӀамагӀа дола берашта лаьрхӀа оттадаь учебник. Цул совгӀа да абат, цхьоалагӀчеи шоллагӀчеи классашта хетадаь гӀалгӀай метта учебникаш а. Йоазонхочун произведенеш кепийтай тайп-тайпарча журналий оагӀонашта. Уж да «Села Ӏад» яха берий журнал а, «Лоаман Ӏуйре», «Литературни ГӀалгӀайче», «Дружба народов» яха журналаш а. Уж дерригаш гуш да выставке. Султана хьийга къа цхьа моллагӀа ца хилар белгало я тахан цунна хетаяь гӀалгӀай йоазонхоша язъяь байташ йолга. Царна юкъера цхьаззачарга ладувгӀа вӀаштӀехьадаьлар гулбеннарий. «Дорога в 80 лет» Шадиеву Султану посвящается. Аллаху вечно буду благодарна, что наши с вами здесь сошлись пути. Писателя судьба так многогранна, да будет звёздно вам по ней идти. Прощать умели ссоры и упрёки, ценили всё, что создано трудом, несли народу добрых дел уроки, при этом не кичась своим умом. Вы не разменивали вечность на мгновенья, любили всех, кто честен был и нет, и даже тем, в ком было заблуждение, в тоннеле тьмы указывали свет. И у мечты есть молодость и старость, но оттого лишь сладостней она. 100 лет желаю я, ведь это малость того, что пожелать я вам могла. Султан, Дала даькъала волва хьо. Вай довза дукха ха яц, но вай довзача укх юкъа, со да воацаш кхийнай со, сай да мо дукха веза аьлча, из да дукха мишта веза веза хайнадац сона, но чӀоагӀа дукха веза сона хьо. Дала сий долда хьа, Дала маьрша лелаволва хьо, Везан Даьла. Хьа во ма голда тхона. Йоазонхочо цӀаккха йоаец зехьаха. Са даьхен яхаш, боах цо лаьттагӀа. Са даьхен яхаш, хийла ха дӀайода. Даьхен машар бехаш, ди сайренга дода. Ше вахара тӀехьа серда лараш йотт, мехка доазол дехьа безам карташ йотт. Йоазонхочун дег чу безам алабоаг. Са даьхен яхаш, деттлу керахь дог. Шадиев Султана хетаяь. Султан, Ӏайха укх дунен тӀа яьккхача хана чухь вай къаман нах цецбала дукха хьайна тӀехьа ганз йитай Ӏа, дукха деза берашта а, боккхачарна а Ӏа яздаь йоазув да. Дала тахан санна могаш а волаш, маьрша а волаш, хьай къаман наха дукха а везаш, дуккхача шерашка ваха Дала пурам лолда хьона. Хьай дезалаш хьесташ, хьай дезалий дезалаш хьесташ, маьрша вахалва хьо, Везан Даьла. Дукха къахьийгад Султана 90-гӀча шерашка школашка керда дешара книжкаш эшача хана уж кийчдеш арахецаш. Цунна цхьана болх бечарна хов из мел хала дар. Цун керте сона хетар фуд, керда республика хьакхеллача хана, гӀалгӀай меттаца а, гӀалгӀай школе дӀахьехаш болча меттаца, хӀана аьлча бераш мара боккхагӀчар дукха бувца а чам болаш мичаб гӀалгӀай мотт. Цудухьа цу хана мотт хетаргахьа дикка кӀалбиса хургбар ший балха кхета-кхеташ, хьаькъал долаш, эздий волаш, гӀалгӀай дог чудоазалча Султана из цу хана соца а соцуьйташ, хала шераш дар, 95, 96 шерашка. Цу шерашка зӀамагӀа йолча, йоккха йолча классашка учебникаш арадоахаш къахьийга децаре. ХӀана аьлча учебникаш денна хургдар. Султан эггара хьалхагӀа фу аргдар, иштта мерза, иштта чам болаш, цар группа санна цхьа группа сона бӀаргаяйнаяц. Из бакъда. Тахан единственное, хӀанз е Союз писателей тха вӀашагӀкхетар хилча, хӀанз тхо, со ма уже къаьна я, къона бараш из вӀашагӀтоха гӀерташ бохкаш ба. КӀезига-дукха тара хет сона. Но иштта чам болаш, мерза вӀашагӀкхетар долаш, вошал леладеш. Уже, фу ха я из, 1957-гӀча шу деша дӀаэттача, пхи шера пединституте дийша а дийша. Цу хана денз эггара хьалха из группа оттаяьр Дашукъ Мальсагов вар. Цу хана денз гаргало лелаеш цар. Цар хьаараваьнна, цу хана 45 саг эца везача хана, 50 саг хьаийцар Дашукъас. Царех цхьа 25 саг хӀаьта-вита хьаараваьлар. Единственное, Мамилов Сулумбек вар царна юкъе, третий курсе из дӀавахар театральни институте. Юха бисараш шоай Ӏилма Ӏомадеш чакхбаьлар. Султан массахана оагӀув хьалвоацаш, гаргало лелаеш, вошал леладеш хьавенав. Са сен да университете болх беш волча хана, цар фу дора аьлча, цигара болх йисте баьлча, ИбрахӀими, изеи болхар уж, Сердало болхар, книжный издательстве болхар, Министерство образования болхар. Вай Казахстанера цӀадаьхкачул хана вай культура, вай литература, вай истори, этнографи чӀоагӀа ӀотоӀадаьдар. ТӀаккха из Ӏое гӀерташ, уж массаварг ура этта, денал шоай ура оттадаь, Из чакхдаккха гӀерташ чакхбаьлар. ВӀашагӀкхетар чакхдалара гарга дийча Султано къамаьл дир. Ший болх бе дӀа мишта волавалар дийцар цо. Цун вахара никъ кхувш боагӀачарна тахан ха дезаш дукха хӀама чулоацаш ба. ФуннагӀа тӀакхачара воха ца вохаш, ший гена хало ловш хьавенав из. Къаьстта баркал ала лов сона, ер шоай болх хьабе гӀерташ, къаман культурах, къаман гӀулакхах дог лазаш нах ба укх чу болх бераш. Иштта аргдар аз ахарах, Даьла раьза хилва шоана, Дала аьттув боаккхалба шун массане а. Цхьаккха хӀама да са ала безам болаш. Укхаза со уциг-малциг баь вийцар со укхаза, сов дукха. Аз даь доккхий хӀамаш дац, цул дунен сай болх лелабаьб. ТӀаккха ший болх лелабеш саго цхьацца хӀамаш ма хулий из, тӀехь-тӀехьагӀа хьаллакхлуш, тӀехь-тӀехьагӀа говзал Ӏобеш, тӀехь-тӀехьагӀа дукхагӀа хьа Ӏомадеш хьа ма боагӀий саг. Тахан укхаза ишколашка болх беш бола нах ба вайцига. Царга ала ловра дар аз. Берашца болх бар чӀоагӀа доккха хӀама да шоана. Берашца лаьрхӀа, берашта лаьрхӀа Министерство образованица дукха болх баьб аз цхьана. Цу хана со болх бе оттар, со новкъостал дар цу хана, армера цӀавеча, е цӀа доацаш, е прописка йоацаш со лелаш. Зязиков Бахьаудин вай йоазонхо кхийтар сох, из вар цу хана Союз писателей правления, литературный консультант вар из. Это 64-й год да из. Йоах, са даьца къона волча хана, дӀа-хьа гӀулакхаш леладаь нах бар уж, цудухьа кхоачале яр тха цунца. Фуд-малад, армера цӀавена, цӀавена, хьа фу леладу Ӏа, из бохлахаш лел со, яхаш. Цхьа шу даьлча, цо хьакхета аьнна аьлар, аз новкъостал де мег хьона аьнна. Цхьан-шин дийнахьа юха цо аьннача тайпара правление Союза писателей Ӏовахар со, Красных фронтовиков 15 яр из цу хана. ДӀавахача, ер каьхат да хьона, аьлар, хьалвахе телевидене, цига болх дӀаэцаргбола, болх дӀаотта. Цецваьлар со, цхьан-шин дийнахьа цо из болх хьабарах. Иштта бар вай йоазонхой цу хана. ТӀаккха цу цига болх дӀаэттача, кагирхой редакце, кагийча наха лаьрхӀа передачаш е аьнна, цу редактор вар. Цига болх беш вар цу хана вай цӀихеза вола поэт Яндиев Джамалда. «Юртара нах» яхаш передача лелайора цо цу хана. Джамалдас аьлар: «Султан, аьлар, е вай болх бац ер. Ер дий хьона вай кӀира, шин кӀира хьийга къа эфире дӀа а дахе, юхе, мухе хӀама дисац. Вай болх бац ер, цхьаннахьа болх лаха беза вай», аьнна. Аз ма хьона новкъостал дергдар аьнна, аьлар, со сен мича ваха гӀо хац сона. Фу новкъостал де йиш я хьа, Сердал гӀо аьнна, аьлар. Мустафа, Лена, Мустафа, мацига редактор са доттагӀа ва, цо дӀаэцаргва хьо. Ай, хӀана ях Ӏа иштта? Ай, хьо къона ва аьнна, аьлар, хӀанз мара волалуш вац. Ӏа мел даь хӀама дий хьона, хӀама юхе дусаргдац хьа. Сердала газете хьо болх воде, хьох саг хургва, Ӏа хӀама Ӏомадергда. ХӀанз цо яхар да, Сердала газете Мустафас Лена болх дӀаийцар со. А цул тӀехьагӀа цхьа шу даьлча, литконсультант вар Джамалдин Яндиев, Союз писателей. Иштта хилар са дӀаволавалар. Бакъдар аьлча, Сердала газет цхьаьнца шера а болх беш, дукха хӀама Ӏомадайтар. Тахан хоза вай чакхъяьнна дӀаяхача вай мероприятех шун массане Дала аьттув болба, беркат хилда шоана оаш мел леладечох. ХӀанз тахан вай министрас, министр культуры и архивного дела Маретас хоза кхаъ баьккхар вайна, иштта хӀама ховр тхона, хӀанз библиотека хьаергйолга, хургйолга, но из хӀанз вай юбиляра даьнна беркат хила дезаш да. Шоана массанена Даьла раьза хилва, баркал шоана. Дахкара оаш мел леладеча гӀулакха баркал. Шадиев Султанца тхо довза дика ха я, 25 шу гаргга ха я. Эггара хьалха тхо иштта хьалха денз цу хезавар из вувцаш, иштта тхо цхьана болх бе доладенна, 1994-гӀча шера со Министерство образования министр волча хана тха учебникаш арадоахача отделе начальник вар из. ТӀаккха цига эггара хьалха вӀашагӀкхийттар тхо, тӀаккха цул тӀехьагӀа дукха цхьана болх баьб оаха, тӀаккха цхьацца беш белха, цхьацца цхьатарра безам болаш, цхьатарра отношени йолаш хиларах, сона кхыболча болхлой хьамсарах, хьаькъал долаш, эздий саг хиларах, ший балха декхараш дизза кхоачашдеш болхло вар, цудухьа аз лоархӀаш, сона везаш саг ва Султан. Республика хӀанзчул кӀезига хала ха яр из, эшар дукха хиларах, керда хьаяь республика хиларах. Цу хана эггара керттера дар, хӀанз цу отрасли специалисташ кӀезига ба вай. Цу хана Султан царех цаӀ ва ала мегаргдолаш ва-кх, эрсий меттала аьлча, один в поле воин вар из цу хана, хӀана аьлча, из болх ховш, цу балха кхеташ, из учебник эггара хала дола книжка да хьадеча книжкашта, хӀана аьлча, из корта ба да массадолча чаман. Султана яьккха ха беркате я, дика я, хӀана аьлча, 80 шу даьнна саг, хьаькъалца волаш, тхол дика, ший фу ду, болх мишта бе беза, фу де деза ховш, из кӀезига хулаш ха я, хӀана, кӀезига нах хул иштта. Сона фу ловр, иштта цунгара хьаэца дукха хӀама да, хӀана аьлча, цо дуненахьа леладаьча хӀамех, из тахан волаш ма вий Султан, цудухьа цунгара хьаэца, цунца къамаьл дувца, цунца чам болаш волча сага цунгара хьаэца дукха хӀама да, хӀана аьлча, цунга дукха хьаькъал да, эздел дола дегӀаца, тӀаккха вайнаьха гӀулакх, эрсий гӀулакх, массадолча хӀамах кхеташ ва, литература дика кхеташ ва. Сона ловр цо йоаккхаш йола ха могаш-маьрша волаш яккхар да. Кхы мел дола хӀама цунга долаш да. Шадинаькъан Султан сона вовза 30 шу совгӀа ха я. Сона из вовзача хана денз, сона дагадоагӀаш, цхьан сага, бусалба сага, кераста сага, цхьан сага халахетар даь саг вац Султан. Дукха аз кхычар а халахетар дер моттигаш нийсъеннай сона. Цкъа шийна халахетар хилча, ер халахетар дир оаш сона аьнна, кхыметтел бехк баьккха, из даь саг вац из. Ӏаламате чӀоагӀа дог кӀаьда саг ва. Аз даьр-м доккха хӀама дацар яхаш, шийх доккхал ца деш, из долаш. Цудухьа Дала дика тӀехье еннай цунна, Султана. Ший даь-наьна цаӀ мара мича хиннав из, йиша а, воша а доацаш, да-нана доацаш хьалкхийна саг ма вий из. ЧӀоагӀа хало из саг ва из. Тахан укхаза дийца ма дийцарий цо мел эза хало цун вахарах, цигача мара сона деррига а долча тайпара хайна дац. Дала цун, цо мел лайна хало, из эгӀаз ца вахар, из дарх ца валар, из нахаца кӀаьда хилар, из деррига а цудухьа даьха дукха цунна Дала дика беркат денна цунна виъ воӀ ва Султана. Султанах цхьаькха цхьа хӀама аргдар аз, сона эггара хьалха Султана мел яздаьча книжкайл сона эггара дикагӀа хеташ да «ГӀалгӀай мотт сурташца» яха книжка, хӀана аьлча, цу тӀа Ӏаламате дукха сурташ вӀаштӀехьадаьхад цо, Ӏаламате дукха гӀалгӀай дешаш вӀаштӀехьадаьхад цо, эггара зӀамагӀа болча хана, хьал ишколе вахале, борд яр, цугал дар, вешта, йоьлхьанг дар, бел яр, ГӀалгӀай мехка лелаеш мел хинна йола хӀама сурт Ӏодиззала, унах яр оал, унах яр оал, унах яр оал аьнна, Ӏояздаь, берашта цох сакъердам хургболча тайпара. Аз Султанца болх бу уже, кӀезига дале, цхьа 15 шу да. Болх беча хана сона дика чӀоагӀа ма хьавеза вац из. ЦӀагӀара саг санна, хьа даь-воша или кхывола саг мо хьона дика хьехар ду цо. Къона тӀабоагӀаш бола наха бала хьехам ба цунга. ТӀаккха уж мо нах, Султан Шадиев мо нах болаш хилча, вай къам довргдац аьнна хет сона, хӀана аьлча, кертера Ӏилман лаьтта нах ба уж, дукха хӀама ховш нах ба, хало лайна нах ба, хало лайннел яхьа, эсала боацаш, денал долаш, бохаца бохаш хьабаьхка нах ба уж. ТӀаккха уж мо нах вай тахан бувца беза, дӀахьокха беза, Везан Даьла, дуккхача шерашка вай Ӏилма тохкаш, вайна книжкаш, вай берашта яздеш, царна хьехам бе вайна эш ма волва Султан. Уж мо нах дукха шерашка бахалба. Мероприяти чакхъяьлча тха вӀаштӀехьадаьлар Султанаца къамаьл де, тхоашта дагадоалаш дола хаттараш дала, цо тахан дукхагӀа сенга сатувса, дӀахо де дезачоа фу уйлаш я хаа. Тахан укхаза нах вӀашагӀкхийтта, библиотеке нах вӀашагӀкхийтта, са 80 шу далар бахьан долаш, са даь-да дазде аьнна нах баьхка, сона тоам хеташ, са дега тоам болаш хӀама да из. Бакъдар аьлча, се вахача юкъахь, Ӏайса леладаьр, Ӏайса сона дукха хетац. Цхьацца хӀаман аьттув баьннаб са, цхьацца хӀама юкъагӀа дисад. ХӀаьта а, дий хьона, тахан акхар аз баь болх, аз леладаь хӀамаш белгалдеш, итог еш, акхар даь тахан къамаьлаш. Сона тоам болаш, са дега хоза хеташ къамаьлаш дар. Балхаш леладаьд аз, сайна могаш дола хӀамаш яздаьд аз, берашта лаьрхӀа, вешта, декъа шу доаллаш итог еш, ала безам бар фу дар тахан. Вай бакъдар дийцача, вай гӀалгӀай литературах дог лазаш ба со тахан, хӀана аьлча, дуккха моттигаш я, белгалонаш йолаш, вай литература лакхара кхер со, дӀадалара кхер со. ДӀадалара бахьанаш дукха да. Цкъа дале, укх къонача йоазонхошта профессиональни говзал лохъя цар. Цхьабакъда талант йолаш, язде, болх бе безам болаш нах дукха ба вай кагирхой. Йоазонаш де, деррига ший вахар, ший низ, ший ха, цу йоазонаш де саг волавалча, дезал болаш, уж кхаба безаш декхар тӀалатт. ТӀаккха цо беча балхах, литературни балхах цунна хӀама хьатӀадоагӀаш ца хилча, из болх бита безача отт из. Литература хьа когаметта хьаотт, ха эш, дуккха шерашка. ХӀана аьлча, гой-гой, Базоркин Идрис роман массанена довзаш ма дий, из йоазонаш де волавалар зӀамигача дувцарашта тӀара ваьнна. Цул тӀехьагӀа пьесаш язйир цо, цул тӀехьагӀа повесть язйир цо. Иштта лагӀа тӀара лагӀа тӀа оалаш романага кхаьчар из. Цу сахьте хилац уж хӀамаш. Ха эш, говзал эш, кхетам эш, вахар довзар эш, литература доацаш хилча, мотт боацаш хилча, Ӏадалаш, гӀулакхаш доацаш хилча, тӀаккха къам хилац цох. Къам лоаттадер культура я, къам лоаттадер мотт ба. ТӀаккха цу метта яздаь хӀамаш да. ТӀолаз шерашка вай йоазонхоша, вай эггара хьалха йоазув дешар доладеннача хана, чӀоагӀа лоархӀам бора цу дешах, хӀана аьлча цу ханалца вай хинна дацар из. ТӀаккха 30-лагӀча, 40-лагӀча, 30-лагӀча шерашка вай йоазув дешар хьаара ма даьллинге, нах йоазув де болабелар.